Selamat datang lagi di konten otomotif yang berikutnya ya. Kali ini tetap disponsori oleh Yamaha. Semakin di depan, gaspol. A, B, C, D, E, F, G. Di video kali ini, my gengs, my boy, kalau di video kemarin kita ditemani oleh Yamaha GS125, kali ini yang lebih strong, yang lebih berotot, yaitu Yamaha NMAX terbaru, New NMAX 155 cc. A, B, C, D, E, F, G. Mengapa di 2021 ini ngoni wajib mo pake motor NMAX ini? Karena NMAX adalah salah satu motor tercanggih yang ada di Indonesia saat ini. Pertama dulu kita mulai dulu dari desainnya dulu. Sabar ya, jangan dulu ke teknologi dulu, desain dulu. Dari segi lampu, ya kan, bisa ngoni lihat ini ada depe aksen-aksen silver-silver ya, berkesan berteknologi, galak sekali. Dan ini desain lampu seinnya ada di sini ya. Di bawah sini, desain lampu seinnya. Dan velgnya berwarna gold dengan sistem pengeremannya cakram, by the way, muka belakang, ya kan? Depan sama belakang. Jadi, so talalu le kalau nyak mo tarem, kong ngoni rem. Kalau rem di sini, berhenti di sini. Dan jangan lupa, sudah memakai sistem pengereman ABS. Oh, sudah terbukti aman, safety ya. NMAX ini terkesan gemuk, sporty, dan bertenaga pastinya karena dilengkapi dengan mesin 155 cc, saudara-saudara. Dan dia memakai sok belakang ini ada dua. Kenapa dua? Ya, kenapa tidak? Desain lampu belakangnya sudah lebih keren, lebih ciamik ya, karena sudah dilengkapi dengan lampu-lampu yang sangat, so talalu le, nyak palia ini basar sekali ini lampu merah. Jadi kalau dorang barem, sudah palia dorang barem. So talalu le, kalau nyak palia dia barem ini, tuang ambong. Dan ini emblem-emblem NMAX ini sudah warna gold ya, warna gold. Dan ini velg belakangnya juga tetap memakai gold. Dan ada juga tempat menaruh barang apa kek di sini, koin-koin atau botol air mineral. Dan ada juga tempat charger di dalam ya, tempat chargeran-chargeran. Entah itu mau charge handphone, bisa juga di sini. Itu ada di kiri kanan ya, saudara-saudara. Di kanan ini jauh lebih tersembunyi. Ah, ini cocok for mo simpang-simpang doi di sini. Cocok sekali sini kalau mo simpang-simpang doi ya, karena tertutup ya. Nah, jadi NMAX ini, apa yang membedakan NMAX ini dari motor yang lain? Karena NMAX terbaru ini dia pe tampa mo isi minyak, so nyanda perlu ngoni buka jok motor, itu terlalu ribet. Buka kong ngoni mo standar dulu, terlalu lama. Karena ngoni boleh buka ngoni pe tangki dari sini ya. Langsung tinggal tindis tombol ini. Dia tabuka sandiri, iya kan? Langsung ngoni boleh isi bensin tanpa harus turun dari kendaraan Anda. Dan jangan lupa ngoni isi dengan bahan bakar terbaik, jangan ngoni isi pake bensin kong campur apa dang, kapurit. Supaya tambah depe segala macam oktannya nda ada. Isi pake ya terbaik lah, Pertalite ke atas. Karena ini motor NMAX, motor gaga dang ini. Kapan ngoni mo isi BBM, nah musti isi yang terbaik dan depe bahan bakar. Dan dia pe bagasi, saudara-saudara. Ngoni lihat depe bagasi. Ngoni boleh dong mo isi anak, basar skali e. Coba ngoni lia. Muat helm, muat samua, baras, segala macam, tomat, mo isi ikang, segala macam. Kalau ngoni mo ka pasar, samua muat di sini, sampe bramakusu, rampa-rampa campur, samua ngoni boleh isi di sini. Berikut, jadi Yamaha ini sudah memakai teknologi keyless ya, bukan pakai kunci konvensional yang pakai itu kunci yang panjang, cucu komputer itu dulu-dulu. Jauhkan, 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 jauhkan. Itu so terlalu jadul karena NMAX terbaru ini sudah memakai teknologi keyless, tidak memakai kunci, hanya memakai ini, saudara-saudara. Lihat, praktis, kecil, balalahoy, muat di saku, tinggal disimpan, ya kan, di mana-mana juga bisa, tinggal tekan tombol, putar, dan ngoni bisa langsung nyalakan motor ini, saudara-saudara. Kalau dia putar cuman setengah, itu buka, apa, jok motor sama buka tempat mengisi bensin. Kalau dia buka full, tak, kontak sudah menyala. Dan dia pe aksen-aksen speedometer, oh, jang ngoni ragukan, canggih. NMAX ini juga mempunyai teknologi yang namanya Y Connect. Ini sudah dilengkapi dengan Yamaha Y Connect ya, yang berbasis Bluetooth. Dan kita bisa buka aplikasi ini. Dari aplikasi ini kita bisa tahu di mana posisi motor kita, di mana tempat servis kita yang terakhir, bisa kita tahu bagaimana kondisi motor kita. Di sini kita kasih contoh pa ngoni. Di sini ada checking motor dan di sini kita kita bisa lihat total miles ya. Total miles ini seberapa jauh kilometer yang kita telah lalui. Dan dari sini kita bisa lihat kondisi motor, apa yang telah diganti, kita bisa lihat. Dan ini konsumsi bahan bakar, kita bisa lihat di sini konsumsi bahan bakarnya berapa. Dan kita bisa lihat di sini di mana posisi motor ya. Dan sekarang kita sudah berada di sini ya. Kita sudah berada di posisi sini bersama motornya. Jadi for ngoni nyanda usah tako kalau ngoni pe motor jadi apa-apa, boleh dapat tahu depe posisi di mana karena sudah terhubung dengan handphone kita di mana posisi dari motor ini, saudara-saudara. Jadi for ngoni yang ada tamang yang kuat sekali pinjam motor toh, kong lama sekali dorang babale, kong banyak sekali alasan. Tenang, ngoni boleh deh dapat tahu dari aplikasi ini, dapat lia deh di mana torang pe posisi, dapat tahu. Jadi jang berani badusta ngoni kalau torang so beli NMAX. Jago sekali NMAX, canggih. Dari zaman sekarang banyak sekali dong tu tamang-tamang yang putar balik mo pinjam torang pe motor. Dia mengaku cuma mo beli rokok, padahal dia pi jemput depe maitua di Bitung, putar balik ngoni. Biar jadi belilah NMAX supaya ngoni dapat tahu ngoni pe tamang pe abu. Nah, ini aplikasi ini juga ngoni bisa lihat ini ada vehicle info di atas, ya kan, dapat lihat ngoni pe model motor, ya. Ini ngoni dapat lihat lagi water temperatur berapa, air temperatur berapa. Waduh, canggih memang. Ini torang bisa lihat semua. Konsumsi bahan bakar bisa kita lihat dari sini. Dan yang paling hebatnya lagi, kalau torang bawa motor di tengah jalan, kan bahaya kalau torang mo pegang HP, ya kan? Tapi kalau ngoni pake NMAX ini, kalau ngoni sementara bawa motor kong ada ngoni pe tamang ba telepon atau ba WA pa ngoni atau ba SMS pa ngoni atau ba Line atau ba Twitter, maso notifikasi samua di speedometer. Jadi mo ada depe lampu kelap-kelip, tanda orang menelpon, dan ada lampu kelap-kelip juga, ada notifikasi. Jadi ngoni dapat tahu sementara bawa motor, ngoni dapat tahu. Ngoni lihat, oh, ada notifikasi. Boleh berhenti sadiki ya, langsung minggir, langsung angkat telepon. Itulah canggihnya Yamaha NMAX, ya kan? Selain canggih juga menyelamatkan torang dari maut. Yamaha NMAX semakin di depan, gaspol. Dan dari speedometer ini, ngoni boleh dapat tahu ngoni pe baterai HP ada berapa batang. Dapat lihat di sini nih. Ini kita ada tiga batang baterai, dapat lihat. Dan lengkap depe indikator-indikator di sini. Ada berapa bensin, berapa ta pe RPM, pokoknya lengkap, ABS menyala semua. Semua pokoknya menyala, kecuali di NMAX terlalu canggih, do. Dan for ngoni juga yang kuat sekali jalan jauh, kuat sekali adventure segala macam, cocok sekali ngoni beli NMAX ini karena NMAX ini sudah dilengkapi tangki 7,1 liter. Bayangkan depe isi tangki pe banya, mo sampe di mana le boleh, asal ngoni isi minyak terus sih, tapi depe tangki basar sekali. Walaupun motor ini motor yang bertenaga, tapi tenang, motor ini juga hemat karena dilengkapi dengan teknologi Blue Core. Jadi selain gesit dan lincah, motor ini juga sangat hemat bahan bakar. Dan juga motor ini dilengkapi dengan sistem stop and start system yang juga untuk menjaga bahan bakar agar tetap irit tentunya, ya kan? Motor ini juga indikator-indikator di sini seperti biasa ada lampu perempatan, ini lampu sein semuanya menyala, ya kan? Lampu dam menyala, lampu dam, ya kan? Intinya ini motor jago sekali, ngoni wajib mo beli. Anak muda, om-om, tanta-tanta, semua birman, ngoni pe sudara-sudara wajib beli motor ini. Karena semua yang kita bilang tadi depe kelebihan. Depe kekurangan apa? Ngoni musti isi bensin, itu no. Dan mungkin begitu jo, sekian kita pe review kali ini. Soal kenyamanan jang ngoni tanya, depe sok nyaman sekali. Soal hemat jang ngoni tanya. Soal depe keren, depe cool jang ngoni tanya. Ini motor cuma ngoni lia, gagah sekali. Nah, dan terima kasih juga kepada Yamaha yang sudah meminjamkan NMAX yang balalahoy ini. Nantikan video-video berikutnya. Dan oh iya, buat kalian yang mau membeli motor Yamaha, segeralah beli di dealer-dealer Yamaha yang ada di Sulawesi Utara. Ada di Sudirman, ada di Malalayang, ada di Tomohon juga ada, di Kotamobagu juga ada, pokoknya ada. Dan juga ngoni bisa beli di Tokopedia. Jadi for ngoni yang mo beli motor Yamaha, langsung jo pigi ke sana, terserah ngoni mo jual tanah dulu baru ngoni mo beli motor, tanya pusing. Yang penting ngoni beli motor Yamaha, ngoni mo gade motor, ngoni mo bakalae deng ngoni pe mak deng pak, mo suka mo beli motor Yamaha, beli jo, nyanda apa-apa, karena memang motor Yamaha ini bisa meluruskan tali persaudaraan. Jadi mungkin begitu jo, ma gengs, mo kita pe video, langsung jo ngoni pigi ke dealer Yamaha, beli motor NMAX 155, semakin di depan, gaspol. Yamaha, semakin di depan. Gaspol.